Bangbang hong sang ta in, tuni-in kong biakpiaknate uh a namtui santham cing hong suaksak inla, nangma thupha tawh taksa damna, kha damna, mawhmaina ngai i lam a zuan kim dingin Kha Siangtho in khat ciat na hopih a, nangma zia ban nong makaih nang Jesu min tawh kong ki-ap ung, Pa Pasian. Happy Sabbath. I dam kim tek hia guai? Tuni chairman sep lo bang sawl lo i ci, i za dang bang kisat vatvat liang hi na, hong maisak vo. Pasian thupha tawh hih lai tengah hong pai mimal khat ciat cidamna, ludamna i biak Pasian in mimal khat tungah hong pia cikim ciat ta hen. Tuni i hun zat dan ding tawm hong zasak ning in ah, chairman pen hong thei lo khawng na om khak vua leh Pa John pa hi. In ah lamakai pen Pa Sia Thang Khek hi. Kipatna la ding lamakaiten etkholhsa in na neihsak unla, 295. Tuni khukdin thunget hong neihsak ding ah Pastor Pa Daniel Mung hi in ah, den ciangin ah mi thak muakna i neih khit ciangin ah Tang Thang Thang in lasakna khat, Pasian min phatna khat hong nei ding hi. Tua khit ciangin sumpi hanthotna hi ding a, sumpi hanthotna Pa Pa Mung hi ding in ah, sumpi don kikal in ah, sumpi kaikhop kikal in ah Lia Cing Nu in Pasian min phatna hong nei ding hi. Tua khit teh Lai Siangtho mun hong sim, ken keiman kong sim ding a, Lai Siangtho mun kong sim khit ciangin ah khangno teng ding ding in ah Pasian min phatna hong nei ding in, tua khit ciang siapan Pastor Thu Mung in ah hanthotna hun hong la to pah ding hi. Cih bang teng hi to bialbual in cin, tu in ah lamakaiten la a muh leh hun pat Pasian min phatna nei ni. I vekpi in ding ni le. Topa aw, phialphiah nangawn in ama buk nadingin ah na biakinn zangin ah khamuang takin a om hi. Topa, nangma bawlsa na it na tate zong nangmah bia ding le Topa, nangma sunga bukna nei dingin ah biakinn siangtho sungah hong pai hi ung. Ka mawh ka khelhnate uh Topa nangman hong maisak inla, ka biakpiaknate uh Topa Pasian, ka kam ka muk le ka gamtatna a kilawm lote nangman hong maisak in. Kong biakpiaknate uh a santak dingin ah Topa nangman hong sansak in. Aw ka Pasian Topa, tuni-in ah nuamtakin ah nangma biakpiaknate nangman hong zangsak a, sunglam pualam buaina om het loin ah nangman hong makaih in. Hih bangin ah nuamtakin ah ka om laitak un ah Topa, ka pianna gamte zong ka phawk uh hi. Kumpi hoih hong pia in ah, makaih hoih hong pia in ah Topa, ka gam hong cidamsak kik in, nangma khut sungah kong ap hi. Aw Topa Pasian, nangman ompih in. Tuni-in ah ka thu uppih ka u ka naute, thauvui thautang lakah Topa Pasian a omte nangman kem in ah Topa Pasian, biakpiaknate i zong in ah nangma dingin ah kiptaka ding thei dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, te bek tham lo in ah tuni-in ah galtai in ah hih takah om hi ung. Nangman Topa Pasian hong taisan lo in ah kumpite maipha hong ngahsak in ah, UN te in ah hong kem in ah, Topa Pasian, khamuang takin ah ka om laitak un ah Topa Pasian aw, hong kem ahi Topa, Malaysia kumpite i zong, thuneite i zong in ah, UN lamte ka mailam hun uh hong gelsak na tate Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian aw, ka minam uh hong van kipawlna makaite nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, nangma hoihnate hong muhsak a, bek tham lo in ah tuni-in ah Topa, UN card a nei lo tampitak om hi ung. Thuthang tampitak om in ah, patau in ah, thanem in ah om thei hi ung. Aw ka Pasian Topa, UN ngah theih nang lampite zong Topa nangman hong hon in ah, Topa Pasian, card-te ngah a lungnuam khamuang takin ah Topa, sep le bawlnate ka zop theih nang un ah na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Aw Topa Pasian, Topa, kong thumnate uh Topa nangman hong za in. Nupi naupaite zong cidam takin ah naute pawlkhat in ah suak thei in ah Topa Pasian aw, tu laitakin ah nau suak nai lo ahi Nu Cing Nu, Nu Cing Pi, Nu Lam Nu, Nu Lun Bawi, Nu Mang Nu, Nu Don Tawng, Nu Lian Nute ka phawk uh hi. A dangte zong om lai ding hi. Topa Pasian, nangman ompih in. A naupaite uh dampih ngiat a Topa Pasian aw, a hun tun ciangin ah cidam takin ah Topa Pasian aw, a suak theih nang un ah nangma khut sungah kong ap hi. Sum le paite zong Topa Pasian aw, a kigin theih nang ahi zongin ah Topa, ko neih zah val bei lo in ah Topa Pasian, nangmah Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian aw, kilangsak in. Tuni-in ah Topa Pasian, na Sabbath ni damna tawh Topa Pasian aw, a dawn dingin ah Topa, tuni-in ah thu ka ngen uh hi. Dam lo ahi Topa Pasian aw, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Cing Za Khual, Pa Suan Lam Sing, Pa Lang, Tanglang Pu le veng tuamtuam a om na tate, Pa CK Mang zong dam lo hi Topa Pasian. Natna tuamtuam tawh om hi. Zato a om Lang Pu zong Topa Pasian aw, nangman na phawk hi Topa. Ka nuntakna ka tuah thu khempeuh uh ah Topa Pasian, na theih loh khat zong om lo ahih manin ah nangma khut sungah kong ap hi. Damna Mangpa Jesu, tuni-in ah amaute kiangah hawh in ah na Kha Siangtho in ah damna le Topa, lungsim damna, taksa damnate hong piaksak ta in. Thong sungah om ahi Topa Pasian, Tang Thang Kap Tuang ahi zongin ah, Sui Sui pa le Lucas in nu le pate, Lia Sang Nu le Lia Mua Muante ahi zongin ah, Lian Lam Cin, Pa Pau Bawihte, Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Hi lo zong a dang ka mipihte uh om ding hi. Matna henna tawh om in ah, bawlsiatna zong thuak phial hi mah leh Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangman a lamdang lungsim suahtaknate hong pia a, sawt lo in ah taksa suahtakna tawh nangman na zop to a, na Kha Siangtho in na ompih nang nangma khut sungah kong ap hi. Tuni a hong pai na tanote khempeuh Topa, ka vangikte uh nangma tungah suan a, tawldam taka Topa nangma biakpiaknate nei dingin ah Topa nangma Kha Siangtho in hong ompih a, nangma thu a tangko ding na tapa nangma Kha Siangtho in ompih in. Ka hun a bul a lai a tawp dong nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. Ok. Hai le tu in ah, hih tak Samuel in ah, ZAC ah ka kikhop cilna hi, a ci, hong kikhawm cil khawng i om khak le hehpihna tawh i tutmun pan hong dinsak dih vo. Na gei vuate a ding ngam lo khawng a om le na dinpih ziau leu cin. Om lo dan hi. Lungdam hang ei mete. A om lo dan hin Pasian hun a tawh a kikhawmkhawm teng mah kikhawmkhawm lai hi hang in. Pasian thupha mah hi ci ni mete. Tu in ah Pasian min phatna hong neihsak ding in ah Lia Cing Nu. Ci ni in ah Lia Cing Nu in Pasian min phatna hong neih khit ciangin ah Pa Mung in sumpi hanthotna tawh hong zomsuak ding hi. Happy Sabbath. Ka bangkim a cih la tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Halleluiah, a masa in Topa min phat masa hang ei. Tua late kipan tuni biakpiakna sa zing hunte khempeuh zong Topan gualzawhpih in tuni, ni thak, Sabbath ni thak, ni guk sungin a sibawlnate khempeuh panin Topan gualzawhpih in ah, tuni a thakin ah biakpiakna i tengin ah, Pasian tano tengin nei khawm thei kik i hih manin ah tua tuni ni thak hong pia, ei teng kikhop theih nading cidam damna hong pia Topa Pasian in tu le tawntungin ukzawhna vanglian minthannate nei tawntung tang tawntung lai ta hen. Tuni in, kicing lopi mah in ah nungkal a kihelsa om mah bangin keimah sumpi hanthawn dinmun ah hong ding thei ka hih manin ah, hih bang hun hoih hun nuam hong pia a, cidamna hong pia Topa tungah lungdam ka ko masa a, tuni in note mai-ah hanthot theihna bangmah kong neih loh khak ding hangin ah, note in hih Lai Siangtho mun thum kong simna dingte ah hong na ngaihsak unla, Lai Siangtho puate in zong na Lai Siangtho uh na zat unla, Lai Siangtho simkhawm ni. Luka lian 4 a neu 16 pan pan ni. Luka lian 4 a neu 16 sim pah ni. Tua ciangin ama khatna Nazareth khua-ah Jesu pai a, Sabbath ni ciangin a pai ngei bangin kikhopna inn ah a pai hi. Lai Siangtho a sim dingin amah ding a, tua ciang sim pak ni. I Topa Jesu in a ngeina bangin ah a khatna Nazareth khua-ah hih bangin ah biakpiakna a manin leitungah nuntak sung kum 30 val bang hong nuntakpih sungna ah, aman a ngeina bangin ah biakinnpi sungah eite mah bangin sumpi na khia in, hanthawnate na pia in ah, eite mah bangin ah nungzuite tawh, thumte tawh na omkhawm zel hi ci-in ah a masa in ah kiphawksak nuam masa hang. Tua ciangin a banzom ah Sawltak a lian 20 a neu 35 na lem kik unla. Sawltak a lian 20 neu 35. Topa Jesu mahmah in, ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna om zaw hi, a cihna pilvang kawmin, tua ciang sim pak ni. Pilvang kawmin na piakkhiatnate na pia un, cih ka deihna hi. Khat vei sim lai ning. Topa Jesu mahmah in, ngahna sangin piakkhiatna lungdamna lianzaw hi, cihna thu na phawkkhawm un. I Lai Siangtho simna tungtawnin Topa in eite i piakkhiatnate ah thupha hong hisak zaw ta hen. Tua kammal pen Paul i at hi. Sawltak lian 20 a neu 35na a kong simkhiat pen Paul in hih bangin ah, tua bangin ah Sabbath ni simin ah, a kikhoppih thu-um mite tawh, mite mai-ah hih bangin ah i Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah thupha om zaw hi, ci-in ah thu-um mite tungah Paul in ni khat ni-in ah na hanthawn ngei hi. Cing phawksak nuam ing. A banzomin Paunak lian 11 na sim kik un. Paunak lian 11 a neu 25. A cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi. Khatvei sim lai ni. Paunak lian 11 a neu 25. A cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi. Ci ahih manin ah tuni-in i sumpi piak dingte, eite in tuni-in Topa in cidam damna hong pia in ah, Pa Pasian hong hehpihna tawh kal khat sung in a sepsep bawlnate gualzawhna ngah in biakinnpi sung i tun theih mah bangin i nasep sibawlnate Topa in ah, thupha hong pia kim ahih manin ah, mataw, tuni-in khasum sang khin zong om kha ding, a sang nai lo zong om kha ding, a zang khin phial kha zong om kha mai ding ci ni. Ahi zongin ah kei kong gen nop in ah, tuni-in, i piakkhiatnate, sumpi piak ding kiginnate khempeuh pen Topa, Pa Pasian hong hehpihna tawh, a khia ding hi mah bangin ah, Tua i khiat nadingah bang hong hanthawn om lai ka hiam cih leh tuni-in inn ngakte mahmah zong, maw taw, nasem silbawl, papi zaw deuhte, tuni a papi zaw deuh hong kikhawm kha lo pawlkhat om ngel ding hi. Inn ngakte zong a na om om ding hi. Tua tak ciangin ah inn ngakte bangin ah zong Sabbath ni hong tun ding ngak, kal ngak lai in ah, tuni-in biakpiakna piakkhop ding pen pawlpi mite tawh ngaklah mahmah kiom ciat ding ahih manin ah tuate in zong tuni-in i sumpi piak dingte Topa hong hehpihna hang hi ci-in ah na na ngaihsun kawm un la. I lungsim a geelna i piakkhiatna zah ding bang pen tuni-in lungsim takpi tawh a piakhawm leh Topa in piakkhiatnate ah thupha hong hisak takpi hen la, Topa in i piakkhiatnate ah amah minthan nading hong zatsak hen la, tuni-in ah Topa hoih ahih manin ah hih bangin biakpiak khopna i neih khop theih manin tuni a hanthotnate khempeuh le tuni a biakpiaknate khempeuh Topa in thupha hong hisak ngiat ta hen. Tu-in ah upate hong pai hen la, Tang Thang Thang, amah Pasian min phatna sam hi ni. Happy Sabbath. Tu ciangciang cih tawh Pasian min phatna nei ning. Leivui panin Ei le, i vekpi in dingin ah Pa tung minthanna hong hen ci. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tung leitung mi khempeuh aw, a tung vantung mihonpin zong, Pa tung Pa, Ta le Kha Siangtho. Biak uh Topa Pasian, Topa nangmah in nong it, nong hehpih manin, aw, kal khat sung ka sep ka bawlnate panun Topa aw, nangmah in gualzawhna nong pia, tuni na Sabbath ni thak sungah Topa hih bangin biakpiakna ah kong ken uh sumpite tawm, Topa tawmkhate kong kidongkhia uh hi. Topa nangmah nong hehpih manin tuni-in hih bang biakpiakna kong neihna sungah Topa nangmah Kha Siangtho in kote mimal khat tungah, aw, na guazu bangin Topa kote thuphate hong buak lai na hih manin Topa hih bangin na, aw, Topa nangmah piakkhiatnate kong nei thei uh hi. Topa nangmah min siangtho kong phat uh a, aw Topa aw, tuni-in ko mau pumpi bek ahi lo, Topa aw, ka neihsate uh zong, ka lungsim, ka pumpi, ka ngaihsutnate khempeuh uh Topa kong khekhia uh hi. Tuate khempeuh Topa, ko pawlpi mimalte in Topa nangmah min tawh hih sumpi ka piakkhiatnate uh nong hehpihna hi mah bangin Topa aw, nangmah i deihna bangin hong zatsak inla, Topa nangmah gamzaih nading hong zatsak inla, aw Topa nangmah minthanna ding hong sak semsem bek tham lo, ka Topa Jesu nih veina hong kumbaih nadingin sepna bawlnate ah gualzawhna le mapai daupaina sumpite nong suaksak ding le Topa aw, a cing a kem te tungah zong Topa aw, nangmah in guta bulute le Topa tuamtuam kepkhialnate tawh pelin hih sumpite a kep tak a kem, aw, nangmah min tawh Topa a kem a zangkhiate hong sak ngiat ta in. Khon uh tak ciangun Topa aw, ka neih val ka lam val uh hi lo, Topa itna le Topa nangmah piakkhiat nopna takpi tawh a piakhia mimal kim la, hih bangin sumpi kong piakkhiatnate uh ah nangmah thuphate nong kicinsak zawk lai nading lunggulhin sihna pan thokik ka Topa Jesu min suangin hih sumpite le nuntaknate uh a thakin kong ki-ap uh hi, kote Pa aw. Hai le, tu-in ah Lai Siangtho hun nei ding pa, Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei ning in ah, kong neih khit ciangin ah khangnote Pasian min phatna amau sam hi pah ni. Tuni hun nei ding pa Lai Siangtho thubulphuh, Rom a lian 13, a neu 11. Lai Siangtho pua i om leh i vekin en khawmin sim khawm ni. Rom a lian 13, a neu 11. Hiah a Lai Siangtho ka muh ma-in hiah hong suak zeza ve. Koi, sim ngeingai ni. Rom a lian 13, a neu 11. Tuhun pen bang hun hi ta ahi hiam ci-in thei na hih man un, tua bangin na gamtatna hun ahi hi. Tu-in note in khuakawkin khanlawh theih nading hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i up cil lai hun sangin tuhun in Pasian in leitung haksatna panin eite hong honkhia ding hun hong nei hi. A simkhia mimal khat ciat i biak Pasian in thupha hong buaksuk kim ciat ta hen. Tuni-in i biak Pasian in kuamah suh theih loh, kuamah piak theih loh, ama kiang pan pai nopna, daihna thupha mimal kim tuang tungsak ta hen. A beisa kal sungah lungsim vangik a nei giugiau khawng om dingin hong lamen ing. Tukal mahmah ka naseppihte ahi zongin mate, nawngkai a sa om dingin hong lamen ka hi ve. Ahih kei leh ka innkuanpihte mahmah phunphun ciakciak mai uh, hanghang mai uh a ci khawm thei e maw? Tua ahih manin ah tuni-in a beisa kal sunga i dam lohna, i ngap lohna, i lungsim vangik khempeuh Topa in ah hong dawnzang henla, ama sungah suahtakna, tawldamna hong pia ta hen. Tuni-in biakinn ah i pai in ah, i ciah lam le i pai lam pen kilamdang pelmawh ding i lunggulh mahmah hi. Maw, ciah lam le pai lam kilamdang ding lunggulh mahmah hi hang. Tua ahih kei leh kum bei zel, i kum tam pong in ah a dang kilamdang lo kei dan pawl zong mi om thei maw? I kum bel paipai pong in a dang mahmah kilamdang lo. Ahi zongin ah tuni-in Topa biakbuk ah i zuatna in ah i pai lam le i ciah lam a kilamdang pelmawh dingin ah i lunggulh mahmah hi. A taktakin a biakinn a zuat pen no bangci na ngaihsun uh tam? Bang thupi na sa pen uh tam? I muh dan, i san dan zong kibang lo thei maw? Biakbuk ah i zuat ciangin ah, nipi ni-in ah biakinn ah i pai ciangin ah bang thupi pen ding ahi a le? I um maw? Sermon maw, lasakna maw, sumpi piakna maw, bang a thupi pen tam? Bang a thupi pen diam? Pawlkhat ten sermon ci kha ding maw? Mihing i hih manin ah, mun dang panin ah biakinn khat peuhpeuh ah thugen ding, lasa ding khawng i sapte, thugente lapgip pen tamzaw hamtang se hi ve. Kei muh dan le kei theih dan maw? Thugente i lapgip pen tamzaw hamtang in ah, i lasata pen tawmzaw hi ve. Ahi hangin ah biakbuk ah i pai pen in ah bang hiam cih leh Pasian phat ding tua bek hi ziau lel guai maw? Ei bel lawm nang hoih ci ei cin tua zong bel i kiphat zong hoih mah e mate. Ahi hangin ah biakbuk ah hih pen thugen sangin ah Pasian phat ding tua thupi penpen hi maw? Vantung ah i sep ding zong tua bek hi lel lai ve maw? Sermon kidemna zong om tuan lo ding. Ahi hangin ah Pasian phat ding vantung ah tua bek biakbuk ah i zuat pen, kei Pasian bia ding ah biakinn pai hing i cih leh, la sa uh cia sawlsawl kul nawn lo. Hun sawt ta kei cia phunphun man ding zong om nawn lo. Kei Pasian bia ding, Pasian phat ding ah biakinn pai hing. Hi ziau dei ve. Lawmten pai pusuak pak ni cihte, ei, kei Pasian phat dia pai hing ei, nang na pai phot uh, ci ziau lel dei ve maw? Pasian phat dingah biakinn i pai taktak leh biakpiakna pen tua hi ziau hi. Tua ahih manin ah tuni-in mate, Pasian i biakpiakna sungah sermon sangin ah Pasian i phatna zahzah pen in ah amah tawh i kizopna hi a, tua phatna sungah amah hong kamciam thuphate hong luangsuk ding ahi hi. Tua ahih manin ah sermon pen a thupi diak hi tuan lo a, Pasian i phatna pen a thupi penpen hi. Tua ahih teh nang bangzah in Pasian phat na hiam, lungdam ko na hiam? Ken bangzah Pasian phat ka hiam, lungdam ko ka hiam, tua thupi zaw ding hi. Tua ahih manin ah Pasian phat lopi in ah, Pasian tungah lungdam ko lopi in, ama aw za lopi in, amah tawh kimu lopi in i lam i zuat teh, nung nipi le tu nipi kibang lo. Ahih kei kibang den. Mate, kibang den. Pawlkhatte bel a phat ngiatte pen nuam taktak ei, tuni bel hun man nai kei le ut sing hi den mai ding ahi ve maw? Hai le, tua teng thu patna ci ni in ah, 1844 maw? 1844 khit diak tengah a thupi mahmah leitung bup hong linglawngsak, hong lokgawp, hong sukham mahmah mi minthang pawlkhat om hi. In, mipilten a gualhna tampi om in, ahih hangin ah tua takah thu nih khawng en lehang. Tua khatna bang hiam cih leh 1844 khit a mi minthang khat hanga leitung bup hong lok zo, hong linglawngsak thu in bang hiam cih leh Charles Darwin hi in ah, Darwinism, Darwin theory mate, tua pen bang hiam cih leh evolution theory mate, na pen damdam hong kikhel, hong kikhel in ah hong piang hi. Pasian in bawl lo hi cih hong tun e maw? Tua pen 1844 khit deuh a, aman tua laibu ngat in, tua pan a hih upna hong pai toto, hong pai toto in ah leitungah mipil mahmahten zong um, sang, pom, Khristiante nangawnin um phial. Tua pen leitung bup hong lumlet zo, hong kikhelsak zo mipilpa ahi hi. Tua khit teh hih 1844 khit a, a diakin ei Adventist a dingin ah bang hiam cih leh mi khat lai hong ki-at leuleu khat pen in ah a tom gen lehang, Ellen G. White lai-at teng ci ziau ni maw, a tomin gen ni, hih hun sawt dei teh. Tua khit ciangin ah bang thu hong pia hiam cih leh hih 1844 kim a thupiang teng, mipilte ahih kei leh mite, mite i thugenna hang laibu atna hangin ah leitung pen hong kilamdang, nuntak hong kilamdang. Darwinism in ah mi tampi tak zo na pen ama thu hong kikhelkhel hi ci-in ah leitung mi a tamzaw in a um a pom. Ahi hangin ah Pasian in tua kawmkal mah ama thuman a tangko dingin ah mate Ellen G. White te hong khangkhiatsak in, tua khit ciangin, tulai leitung tangthu a kiciamteh dan hi leh Seventh Adventist zong pen 1844 khit teh hong piang panin ah naupang mahmah. Tulai leitung tangthu a kiciaptehna dan hi leh maw, 1860 khawng teh hong piang panin ah naupang mahmah. In ah tua online a thugen minthangte no zan diak mi, no naupang mite ci-in ah ko hua piancil pek pan ah pawlpi kizom toto hi ci uh. In ah hih 1844 kim pan a thupiang teng tuni-in ah tawmkhat mate, enkhawm ding hi hang. Tuma 2019 mah hi a, Pastor Sawmsang teng pai, Sia Muanpite tawh i thei lai na. Ahi mah na, a kum a man mah na guai. 2019 mah hi a. Ahi mah na le. Tua lai kuamah hong tung nai lo na hi ua le, pau kei siang e le. Nung kum hong tung thak vive hi a. 2019 kum in ah Pastor Sawmsang teng pai in ah tawm gel leng Sia Muanpi tawh. Amau gel min vawh pak ziau ni. Hih takah kal khat sung thu gen, tua khit teh Pam ah Kalesi te kiangah mate tua lai pen hua Sentul a kikhop lai uh maw. Tua takah thu gen in ah, ei kiangah man ding ta, man ding hi ta in ah i lawmte in ah, Kalesi siate in ah hopih in ah, ko kiang zong kal khat thu gen in, bang thu gen ding hi a ci-in ah, a thulu ding pen na thei uh na, na phawk lai uh na, a thulu pen ni 2000 le ni 300 thu hong gen in ci mawk. Sia Sawmsang zong nui pong in ah lu khuatkhuat in, hotel ah, hih Pam ah hotel ah giahna hi in ah, Kalesi a thu gen ding ci mawk ve Sia Muanpi, thulu ding ni 2000 le ni 300 thu hi ci gen. Tua le Sia Muanpi hong khel ta dai cia, love gift hi zaw le hoih ding ven maw tua. 2300 pen thulu hi kei la, love gift hi zaw le hoih ding ven. Ta ciamnuih le cih taka ci hi in maw. Tuni-in ah ni 2000 le ni 300 thu pen tawmcik sut ding hi a. A taktakin pen genkholhna khempeuh ah a sau penpen hi a. Kha khat sung bang kisut khop ding hi a, en nai lang sung khawng a sut sawm ding hi hang maw. In ah i thugennate i pat ma-in ah, i neih ma-in ah phatna khat nei khawm leng ut hang ei. Hehpihna tawh piano tum ding khat na paisak un la, gal om lohna cih sa khawm ngeingai dih ni maw. Pasian phat le hang. Mate, i hih ding tua bek hi ziau ahih ciangah, vantung a hih ding pen tun a hih hih hi lel ahih ciang maw. Kimpu tawh, Nu Lun Sen zong pai uh. Le a Nelnu zong pai la maw, mai khat tek hong matsak un la, Khualpi zong pai hen la, gal om lohna sa khawm ngeingai dih ni. Nu Khawmpi zong ci dih ni. Nu, hia ding khawm ni, sa khawm ni aw, gal om lohna cih tawh Topa min phat in ah, tua khit ciangin ah Topa kammal pulak khawm ding hi hang. I suahtak zahzah in ah maw, phatna la sa khawm ni. Gal om lohna taktak pen vantung bek ding hi. Innkuan sungah mate gal ciang kido vava lo hang, lungsim galdona pen biakinn sungah zong om mate, ahi na. I tutna khawng a bang ci, hua lam na neh ve ci-in ah, tua pen sisan luanna hi lo hang, lungsim galdona hi kiukiau veve mate. Galdona pen i nuntakna hih tengah pen sia le pha kido den. Tua pen a poimawh penpen e maw. En tha i piak zawkzawk in ah zo. Hia la pen sia le pha kidodo, kidodo in ah. Tua ahih manin ah gal om lohna taktak pen vantung ahih manin ah tua pen eite i lunggulh pen le i lamet penpen maw. mual siangtho aw, galkhua in hong dondon ing e. Haksat gimna hih leitung paisan ning, va bang ka lenkal ngak lang e. Van mi siangte tawh ka lenkhawm hun ding, nunnem hong it Topa kiangah. Leitung buainate hong sukha lo ding, tua lai mun nuam aw hong nai aw. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tung le zua tawh Topa angah. Aw nunnem Topa na sau mang lima, khat et khat pan khat et khat a, Sabbath simin Topa pahtawi den ning, cil le tuai tawh zalenna mu. Tua mun nuam ah zato le han om lo, angel vanmite lenna ah. Sihna aw na zawhna koi-ah om a, hankhuk aw na hanna hong lak hi. I vekpi tua ni ciang. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tung le zua tawh Topa ang. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni ciang gualzawh la sa ding. Tua ni zingsang aw ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Tung le zua tawh Topa angah. Lungdam ei le guai. Gualzawhna la a satte lakah a kihel kim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I ut leh ei thu hi ziau hi. I ut a leh kingah lua hi maw. Gualzawhna la satte lakah i kihel nop leh ei thu hi. Hih takah sia le pha kido den a, a pha i zawhsak a leh a pha lam i pan a leh gualzawhna la satte lakah kihel pelmawh ding hi hang. Tua dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Ki-apna tomno nei ni. Pa Pasian, mawhnei na tate kicing lo kilawm lopi in ah nangma mai nuai kilui hi ung. Nangma dikna puanpak tawh tuamin, tunin Kha Siangtho in mimal khat ciat a hopih in, nangmah hong kipulak in, kong pai lam le ka ciah lam kilamdangsak ngiat in. Tuni-in ah ka gen ding uh thute Peter a kikhelsak aklui bang zatsak in. Jesu min tawh kong ki-ap ung Pa Pasian. Ni 2300 leh beina hun, hih pen a poimawh mahmah le a thupi mahmah ahih manin ah tomno khat gen ding hi hang. Lai Siangtho lui, Old Testament i et tak ciangin ah major prophet le minor prophet om in ah, tua pen Khristian khempeuh in kisang hi. Adventist te bek hi lo maw, Khristian ahi khempeuh in ah major prophet le minor prophet kisang hi. Hih pamah malaria MMC sang om in ah tua takah zong siate in ah sang naupangte hilh in ah lot ngahsak uh hi. In tua minor prophets pen tamzaw in ah major prophets tawmzaw a, ahi zongin ah a tawm a tam thupi lo in ah amah a gennop thu in thupi zaw hi. A diakah major a kicite pen Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel tua teng li hi in ah, bang hang major kici hiam cih leh thupi diak hi tuan lo in ah a thugente un sau diak, saupi huam ahih manin ah major kici a, a dang tua Jonah te pawl, mate, Micah te pawl, Nahum, Topa hoih i cihte pawl khawng pen tom ahih manin ah minor prophets kici in ah, hih pen Khristian khempeuh in kisang hi. In hih ni 2300 thu pen Daniel sung le a diakin ah Mangmuhna sungah om in ah, den a i gen mah bangin ah genkholhna lakah a sau penpen hi in ah, sau huam penpen ahih manin ah telhak in ah, mate, telhak in ah sim phatphat kul hi. Ahi zongin ah mihai pente nangawn in a tel thei ding Pasian in ah a kammal hong piak ahi hi. In genkholhna ahih manin ah hih pen i Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah khiatna nei ahih zah khat in ah ni 2300 i cih pen kum 2300 hi cih, mate, tua i genkholhna tungtawn ah en ding hi hang. Hih pen i key text in ah den lam ciang ah sim kik ni in maw. Hih takah genkholhna ahih manin ah bang zat kul hiam cih leh ni kum, mate, day year cih tawh i tuat kul hi. Tua i tuat, bang hangah tua tawh tuat ding hiam cih leh hih takah Lai Siangtho sungah kimu in ah Ezekiel a lian 4 a neu 6 le Gamlak Vakna a lian 14 a neu 34 ah na gen in, Ezekiel sungah nangma thuak ni khat pen amau adingin ah kum khat hisak in. Jesu in ah ni 40 sung antang, mate, ni 40 sung antang ahih ciangin nang ni khat na thuak pen amau adingin ah kum khat hisak in. Tua ahih manin ah ni khat ciangin ah kum khat cihna hi. Ciang khat zaw leuleu nuai-a Gamlak Vakna 14 neu 34 ah i et tak ciangin bang om hiam cih leh, na gamvan uh a ni tawh kizui in, mate, na gamvan uh a ni tawh kizui in ah ni khat ciang kum khat hi ding hi. Tua ahih manin ah genkholhna ahih manin ah khiatna nei hi a, a ni lianlian ah tuat ding hi lo hi cih maw. Ahi hangin ah pawlpi pawlkhatte in ah ci ni ei, a ni lianlian ah tuat in ah, ahih kei leh genkholhna hi veve in ah Adventist khiat dan ah khia lo in ah a tuam khat ah khiat uh ciangin ah kituak thei lo, kituak thei lo maw, kituak thei lo, man thei lo ahih manin ah hih pen Adventist te khiat dan pen a man penpen ding a, tulaitak a kipom hi phot hi, tua sang man zaw om nai lo maw. Tua sang a proof thei zaw om nai lo ci ni ei. Tua ahih manin ah genkholhna ahih manin ah hih pen ni kum tawh i tuat tak ciangin ah ni 2300 pen in ah kum 2300 hi cih pen i lungsim ah i koih ding deih hang. In Daniel lian 8 a neu 14 ah i et tak ciangin ah hih tengah kimu, mate. I mu na guai. Hih tengah, hiah zingsang le nitak biakpiakna, mate, ci-in ah Zolai ah ki-at se in. Zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei ci-in ah zingsang le nitak pasak in. Ahi hangin ah Kawl lai le a Mang lai i et tak ciang a Kawl lai bang hiam cih leh ရက်ပေါင်း 2300 ci ziau lel maw. Ni 2300 ci ziau in ah zingsang le nitak pasak lo. A Mang lai zong i et tak ciangin ah bang ci, unto 2300 days. Mate, nang na ngaihsak uh maw, hih pen nang le kei a ding thupi mahmah, khiatna nei mahmah. Tua ahih manin ah hihte pen gen zelzel ding kisam, phawk zelzel ding kisam. Tua ahih manin ah tuni-in khatvei a kiphawksak kik i hi. Hih pen tuma 2023 quarter nihna Sabbath School lesson ah zong om khin maw, i phawk lai na. April, May, June, mate, tua kha thum sung Sabbath School lesson ah om khin in ah, ni 2300 le beina hun Lesson gukna om ding maw. Lesson gukna om inah a makaih i phawk lai na. Kua hong makaih a le? Tuangpi thei Sia Lianpi in hong makaih inah. Tua i cia thupi sa lua ka i cia hih pen kum khat in nih vei thum vei mate i kiphawksak kik zel ding thupi mahmah hi. Tua i leh i dun mun man taktak kithei ding hi hang. Mate dena i thupatna tuhun pen bang hun hiam cih mate thei ta na hih manun mate a thei tate lakah i kihelna dinah i gen zelzel kul hi. Tua i mana hih takah ni 2300 mate khit cianginah ahi ding pen inah biakbuk kisiansuah ding cih maw tua inah genkholh nai manah nikum tawh tuat kul hi. A ninah 2300 ahih maninah nikum tawh i tuat cianginah kum 2300 hi cih mate tua gen ninah, hih pen ni 2300 thu pen khen thum in hong khen ziau ning inah a khatna bang hi, bang thu hiam cih leh kal 70, nipi kal 70 hi ding a, a nihna tua kal 70 lakah a kihel khat mah hi. Kal khat ahih kei leh ni 7 hong hi ding a, a thumna ah ni 2260 ahih kei leh Middle Ages a ci zong om, Dark Ages a ci zong om, tua teng thum khen thum ra khen ziau dih hiang maw. Inah a khatna hih nipi kal 70 cih thu pen tawmkhat en ding hiang. Hiah bang om hiam cih leh Daniel 9:24 ah bang gen hiam cih leh na mite le khuapi siangtho adingin ci ziau ni maw, tawmkaih ni. Na mite le khuapi siangtho adinginah kum 70 mun sagih sung kiseh zo hi. Kum 70 mun sagih sung kiseh zo hi. Khuanik khuana li, li seku, kum 490. Nipi kal 70 i cih pen inah ni khatte kum khat a tuat ding ahih maninah kum 490 hi. Tua pen kal 70 khen khatna maw. A khen nihna leuleu pen bang hiam cih leh kal khat hi inah ni sagih zong kici inah, den ca lai a tel zawn a gen ni inah, tua pen Daniel 9:27 sungah kigelh inah bang om hiam cih leh tua makaipa inah mi tampite tawh kum 7 sung thuciamna kipbawl ding hi. Kum 7 sung kal khat mate, kal khat zong kici inah den ca tel zaw gen lai ding. A thumna hi Dark Ages ahih kei leh ni 2260, tua teng thum pen gen ding hiang. En hih tek a tom inah gen le hang, a khatna ah tua nipi kal 70 thu pen hiah, hih takah na en leu cin hiah kician peuhmah in maw. A kimuna le guai hi, oi, sorry. Ok. Kimu mate, hiah. Hua takah, a kician takah lima om in khatvei na en un la hua masa tengah. Puai thain hi cih ciang la tang zo kei na maw. A masa tangah en le hang, nipi kal 70 thuam inah dena Daniel 9 sungah i sim tak cianginah na mite adinginah nipi kal 70 kiseh zo hi, Manglai bang hi leh cut off ci mate kituam koih hi, cinah kigen hi. Tua pen hih hi inah a tomah en leng hih teng hi ziau inah gen ol peuhmah mate. Hih tengah nipi kal 70 pen hua mai-ah mate, hua vom tawh kiat hi inah, tua khit ciang hua kal khat tawh khit ciang ni 2260 hi inah, hih teng pen a vekai gawm cianah ni 2300 thu hi inah, hih teng koih pang ni inah, i telkhehna tawm en kik ni aw. A khatna hih nipi kal 70 thu i theih nadinginah koici sim dingah koi pan kipan ding hiam cih Lai Siangtho i et tak cianginah Daniel 9:25 ah bang gen hiam cih leh, a kimunah Daniel 9:25 i sim pak ding a khatvei. Jerusalem sim ding ni leh, Jerusalem lam kik nading thu a kipiak hun a kipan sathau kinilhpa hong pai dong kum 7 mun sagih sung hi ding hi. Ei, koi pan sim ding hiam cih leh Jerusalem lam kik ding a kipan inah kisim ding hi. Hih ni 2300 kipatna, ahih kei leh kal 70 kipatna pen Lai Siangtho sungah vantungmi Gabriel in ah Daniel kiang a gen ngiat maw, Lai Siangtho sungah kiciamteh, Daniel Lai Siangtho a pom a sang khempeuh a dingah maw, a kiciamteh hi in ah Jerusalem lamkik pan kipan ding ci hi. In hih Jerusalem lamkik pen bang hun a kipan hiam cih tak ciangin ah thumvei tak kumpite in ah lamkik nading thu pia, tom gen le a khatna Cyrus kumpipa in ah Ezra lian 1, 1 pan 4 sungah thu na pia a, ahi hangin ah kilamkik lian nai lo ci ni maw. A nihna Darius kumpipa in ah Ezra lian 6, 1 pan 12 ah thu pia leuleu, kilamkik lian nai lo. Ahi zongin ah a thumna hih Artaxerxes kumpipa in ah Ezra lian 7, 1 pan 27 sungah kigelh in ah Jerusalem lamkik ding thu na pia a, Ezra le a pawlte, mate, Nehemiah te pawl in ah Babylon pan va ciah kik in ah ong lam ahih manin ah hih a thumveina pan kisim a, aina, a thumveina pan kisim ahih manin ah hih ong thupiak pen bang kum hiam cih leh hih Artaxerxes kumpipa in ah Jerusalem lamkik ding a thupiak pen BC 457 kum. Tua kipia in ah ong ciang ah biakinn ong lam uh a, bangzah kum a zo hiam cih leh a zawh kum uh pen a kiat dah le. Ya, at kha lian lo ka hiam e te, phamawh kei ei. Tua kum a kipan ci ziau nei hun sawt diai te maw. Tua pan sim ding hi hang ci, Jerusalem lamkik pan na sim ding uh hi ci-in ah vantungmi Gabriel in ah Daniel kiang gen ngiat ahih manin ah ni 2300, ahih kei leh hih kal 70 pen BC 457 panin kipan in ah, dena i gen, sathau kinilhpa hong pai ciang dong hi ding a, mate, Jerusalem pen kulh neihna kibawl ding a cih teng na gen in ah, i et tak ciangin hih lai munah Jerusalem lamkik ding pen BC 457 panin kipan a, hua i et takteh sathau kinilhpa Messiah hong pai ciang i et tak ciangin ah Jesu pen AD 27 in ah hong kituiphum ci ni maw. Tua pen Daniel 9:25 sungah om lian. Sathau kinilhpa hong pai dong hi ding a ci-in ah na gen in ah, tua Jesu pen AD 27 in ah tui hong kiphum takpi in, tua khit ciangin ah tom gen le hang hiah, mate, tua ciang pen Messiah Jesu hong kituiphum khit tak ciangin ah tom gen le hang, 31 in ah singlamteh tungah kikhai lum a, a tangthu i tom gen ai ta maw. Tua khitteh AD 34 in ah Stephen pen suang tawh kideng lum. Tua takah a makai pen Paul hi kici mate. Tua pen Sawltak a lian 7, a neu bangzah a le omna. Sawltak a lian 7, a neu 59 maw. Stephen suang tawh a kiden lup lai-in tu laitak piangthak siapipa Paul pen a makai hi a, a deng teng i puan a man kem hi. Inah hih thupiang teng i et tak ciangin ah BC 457 panin ah AD 34 ciang i gawm to tak ciangin ah nipi kal 70 hi a, tua pen kum 490 cing lianlian maw, cing lianlian man mahmah. Tua ahih manin ah hih pen na mi ta dingin ah kum 70 kituam koih hi a cih pen a tangtunna hi in ah, ahi hangin ah den a i gen, ua mate, sathau kinilhpa hong pai ciang nuai cih pen BC, sorry, AD 27 ciang pen in ah tua takah kal 60 le kal 9 hi in ah, kal khat cian lingleng a, tua kal khat a cian pen den a i gen ahi. Ni 7 mate, kal khat pen ni 7 ahi ciang kum 7 hi in ah, tua kum 7 pen i et tak ciangin ah hih takah i en le hang, AD 27 pan a 34 pen kum 7 hi in ah, tua takah kikal lai zah bang piak ding ci hiam ci leh hiah en le hang, Daniel lian 9:27 ah maw, gangawh biakna le biakpiakna hih hun lang sungin khawlsak ding hi, i tomkaih hi in maw. A veka banban a sim leng zo hak lo dih cia. Hun lang sungin ah gangawh biakna le biakpiaknate khawlsak ding hi, beisak ding hi cih kigelh in ah, den a i genna om mah bangin ah AD 27 in Jesu tui kiphum a, tua kal khat ni 7 om hi a laizang lian ah Jesu hong si a, tua gangawh biakpiakna teng, nisim biakpiakna teng beisak in ah, ahi na, beisak. Tua khit ciang a laizang ah ci ei ca, 27 le 34 a laizang pen AD 31 ahi na. Tua beisak lian in ah, tua mah bangin ah AD 34 tak ciangin ah Stephen suang tawh hong kidenglum a, tom gen le a kidenglum tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Judah mi ahih kei leh Pasian thu um khempeuh Stephen suang tawh kidenglum ta ahih ciang bang ci kul, lau ahih ciang a taimang maw, taimang khua tuamtuam ah a taitaina uh ah bang ci, lungdamna thu gen kawikawi, puak kawikawi maw, gen kawikawi, puak kawikawi tak ciang a lungdamna thu pen Judahte kiang panin ah Gentile-te kiang tung ta. Tua khit teh hih AD 34 khit tak ciang a Paul hua Stephen suang tawh a deng lakah a makai ahi zenzen hang a, tua zawh a sawt lo a amah bang ci, Damascus lampi ah Jesu in na dawn tuah in ah, tua pan amah hong kikhel in ah, hong kikhel tak ciang a bang ci, Gentile-te kiangah amah in thu hong gen ahih mah den a, nipi kal 70 sung na mi ta dingin ah kiseh tuam hi a cih pen, Israel ta dingah, Jew ta dingah i seh tuam hun pen hong bei ta in ah, tu in ah bang ci, Gentile, mate ei Gentile i cih mi khempeuh tungah lungdamna thu kitangko ta. Mate, tua hi in ah nipi kal 70 cih pen, tua teng hi in ah BC 457 panin ah AD 34 ciang pen nipi kal 70. Mate, tua kal 70 sungah den a i gen 27 ciang sathau kinilh pang pai ciang ci in ah, tua kal khat a cian lingleng sungah, mate, Jesu hong suak, hong si, mate, tua teng khempeuh pen a kum a Lai Siangtho in ah hua BC pek a na na genkhol. Tua ahih manin ah hih bangin ah Lai Siangtho i genkholh teng pen a kumkum in ah tangtung to setset ahih manin ah hih Lai Siangtho Pasian kammal pen muantak mahmah, uptak mahmah hi cih pen kician mahmah maw. In ah, tua ahih manin ah hiah a banah a thumna ci ni maw? A thumna pen ni 1260. Tua pen den a i genkholh nai mah bangin ah kum 1260 hi pah a, Middle Ages zong kici, ahih kei leh Dark Ages zong kici maw? Tua pen bang hun a kipan hiam cih en leuleu dih hiang. In hiah den a i church mah en kik ni in ah, hih tak i et tak ciangin bang om hiam cih leh ni 1260, mate, hua lamah kimu in ci in ah hua lam zaw a maw? Lungdamna thu pen Gentile-te kiangah kihilh ta cih thu in ah ni 2300 sungah kal 70 thu zong kihel a, ni 1260 thu zong kihel a, hih ni 1260 thu pen koici bangin ah hong piang a, koici bang kipan hiam cih i tom a i kaih tak ciangin ah tu, AD 538 pan kipan hi ci in ah kiciamteh hi. A hangin bang hang a kiciamteh hiam cih leh, den a Daniel a lian 8, 9-te i sim tak ciangin ah, hiah Lai Siangtho ngiat in sim vat pak ni aw. Hih tengah maw, hih tengah en pak lehang. Bangci hiam cih leh Daniel 8:20 en pak ni aw. A kimun a leh i sim pak dia hih. 20 le 21 maw, a kimun a leh na muh kei ni, na muh kei ni, na nei tutal pen Media le Persia gam kumpite a cihnopna ahi hi. 21, keltal pen Greek kumpi gam hi. Hih takah Lai Siangtho in a gam tawh, a min tawh gen ngiatngiat. Na up kei leh Lai Siangtho na lem uh la na sim pah leu cin maw. Phone ah zong om inteh, phone ah zong kiphiat lo hi. Ina, hih takah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, a gam tawh, a mi tawh, a kumpi tawh gen ngiatngiat ina, hih den a i gen mate. Ni 1260 thu a et tak ciang tua pen bang hun pan hih Dark Ages, ahih kei leh Middle Ages kipan hiam cih et tak ciang ina, AD 538 kum a kipan hi. Den a 34 tak ciangin Bang hanga Gentile-te tungah thu kigen hiam cih leh, Stephen a kithah takteh mi siangthote bawlsiat kipan ahih manin ah, mi siangthote bawlsiat ut lo ahih manin, sinuam lo ahih manin, galtai kawikawi, galtai kawikawi in ah lungdamna thu a tuntunna uh puak kawikawi a, tua pan a damdam a bawlsiatna hong khang semsem, hong khang semsem in, tom gen le hang, hih pen Rome-te vangliat laitak ci leng maw, Rome-te vangliat laitak ahih manin ah, Topa Jesu sih khit vankah khit ah thupiang ahih manin ah, tua sapi in ah Pasian i bangci, Pasian mite biakpiak nite khel ding ah, thukhamte khel ding a cihte hong khelto, hong khelto in ah, amau thu a mang lo khempeuh hong bawlsia in ah, a diak ah hih panin ah, 538 panin ah, Emperor Justinian in ah, mate, tua bang a thah theih nading thu hong piak a kipan kisim lian in ah, 538 pan i sim to tak ciang hong paito, hun hong paito in ah, ni 1260 pen bang hun ciang bei hiam cih leh, 1798 ah hong bei maw. Tua kikal pen na sim le uh cin, na tuan le uh cin, 1260 in ah, na cing lianlian cin ei. In ah hih tak ah i et tak ciangin ah, ni 1260 pen Lai Siangtho i et teh, Mangmuhna lian 11 a neu 2 le 3 le Mangmuhna lian 13 a neu 5, kha 40 le kha 2 ci, kha 40 le kha 2, Mangmuhna 12 a neu 6 ah, ni 1260 ci in ah, tua khit ciangin ah Mangmuhna 12, 14 le Daniel 7:25, Daniel 12:7 sungah kum 3 le lang ci in ah, a gen a kibat loh hangin ah, a kammal kibat loh hangin ah, mate, a gen nop uh kibang. Kha 40 le kha 2 pen a ni tuan leng, 1260 tung. Kum 3 le lang zong a ni tuan leng, 1260. Cing lianlian. Tua ahih manin ah, bang in ah, mate, a kammal a tuamtuam a gen ta zongin ah, a gen nop uh kibang a, a ni in 1260 hi a, a kum in ah, kum 1260 hi pah hi, ci maw. In. Tua ahih manin ah hih ni 1260 pen 538 AD a kipan in ah, a hang in ah, denai gen Emperor Justinian in ah, tua kum in ah thu pia ahih manin ah, mi siangthote thah theih nading, bawlsiat ding thu pia, tua pan kisim to a, mi siangthote kithat to ngengeng, kibawlsia to ngengeng in ah, pawlpi hong vanglian mahmah in ah, tua hun a om pawlpi pen maw. Tua hun a bang pawlpi vanglian hiam cih tangthu na sim ziau le uh cin. Tua hun a pawlpi hong vanglian semsem in ah, hong vanglian semsem a, kum 1260 sung hong vanglian a, ahi zongin ah, 1798 kum tak ciangin ah, a vangliatna hong bei in ah, tua pen koici bei hiam cih leh, Pope Pius gukna pa pen Napoleon i galkap mang ahi General Berthier in ah bangci, tom gen le hong man in ah thong sungah hong koih a, tom gen le hong si, hong si takteh tua, mate, tua vangliatna thahatna pen hong bei in ah, Mangmuhna sung khawngah i et tak ciangin ah, tua ganhing in ah a lu ah si dektak dongin ah liamma nei a, a cih pen mate hong si dektakna hi takah hi in ah, tua ahih manin ah, denai gen, hih Daniel 8:20, 21 ah, tua na muh ki nih a nei pen, tutal pen Media Persia kumpi hi a, ci in ah, tua khit ciangah a thum a zom a gen leng, tua keltal pen Greek kumpi hi, ci. Daniel Mangmuhna, sorry, Nebuchadnezzar kumpipa Mangmuhna Daniel lian 2 sungah i et tak ciangin ah, tawm en zual pak leng maw. Hiah om in ah, a tangthu i theihsate sau gen lo dih aw. Hih hi in ah Daniel lian 2 sungah milimpi pen, hih in ah pen leitung bei dong a kawk tangthu mualsuang pia hi ve. Mate, a luteng pen kham hi in ah Babylon hi a, Babylon pen a nihna nuai a a om teng mate, Medo Persia ten den a Daniel 8:20 ai na. Tua tutal pen Media Persia kumpipa hi mate. Babylon pen Medo Persia ten hong sim in ah hong zo. Tom gen leuleu leng tua Medo Persia te pen keltal ahi. Ai mana Greek in ah hong do in ah hong zo leuleu. Tua khit teh tua Greek a hat mahmah pen kuaten hong do leuleu hiam cih leh tom gen le hang, hua Sikh ahi maw. sik Rom in hong do in ah hong zo. Rom ten hong zo in ah tua dan lianlian a hong paito. Tangthu sungah sim leng tuma ban Google ah at ziau leng hong dawk zengzeng ding maw. Tua hi pen Lai Siangtho sungah pen aw hihte khempeuh leitung a hong piak ding, a mi tawh, a kumpi tawh, a gam tawh, a kum a na om sitset. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen muantak mahmah, uptak mahmah ahihna, khial lo ahihna kilang maw. In, dan a kumpite en lehang, a thu a Babylon pan kipan in ah, ahi zong a den a i gen ni 2000 le ni 300 ten ah Babylon huam kha lo cih ciat. Bang hang, Gabriel in ah a hilh ahih ciang mate, van Pasian gel ahih ciang a, Babylon khit pan hong kipan in ah, Medo Persia hun ah, Greek hun ah, Rome hun ah mate, Rome hun ciang in ah, hih Rome khit ciang in ah, Rome khit ciang, Rome kuan hong zo a le, kuan thei, Rome kumpi kuan zo a le, amah le amah puk maw, bei ta maw? A beina hi a. In ah, den a, mate, Babylon pen a sim om, Medo Persia zong a sim om, Greek zong a sim om, Rome pen kuamah sim lo in ah, hi a tawpna a nuai lam a en leng pen sik le buan mate a khe teng kihel in ah, tua pen bang hiam cih leh tom gei leng tangthu hi in ah, khiatna nei mah bang in ah, hih sik le buan kihel pen tu laitak lian maw, tu laitak lian. Ei Babylon hun ah la om kha lo, Greek te hun la om kha lo, Rome te hun, hua a patna la mah om kha lo, ahi hangin ah hih hua a khe pek teng ci ni maw, sik le buan kihel. Sik cih ciang pawlkhat thahat mahmah, hau mahmah, buante pen bangci, pawlkhat thahat lo zawng ei dante pawl maw, ei buan pawl i ve le, Kawlgamte pawl maw. Sik le buan kihel, a kihel hanga bangci, kip lo. Tulai hun hi in ah, tua sik le buan kihel pen tom gen lehang, tua Daniel a lian 2 sungah Nebuchadnezzar kumpipa mangmuhna bangci, tua laitakin ah mualdawn panin ah kuamah khuk lohpi in ah suangtum khat hong tuk vauvau a, tua milim i a luzang deng phauh hi. Ai na, hi mah mate. Suangtum in ah milim i a luzang deng pah hi. Ai na, a koi lai deng cia le, a koi lai, Daniel lian 2 a sim lehang, tua sik le buan a kihel tua a khe pek lian teng deng hi. Tom gen lehang, tua suangpi in ah Jesu hi a. Mate, kumpi hong khang ding in ah, khat hong khang khat bei, khat hong khang khat bei. Rome khit ciangin ah kuamah sim nawn lo. Thahat lo den a i gen, si dektakin ah liam ma ngah a ci, si dektak ci bek ai maw, den ciang dam kik ding, den ciang. Kum bangzah hiam thei nawn lo, mai kum ciang maw, kum mai kum sawn ciang maw thei lo, tua bel maw. En, tua sik le buan kihel laitakin ah suangtumpi khat kuamah khuk lo in tuk a, tua sik le buan kihel tua a khe hong deng in ah, hih milimpi pen beimang hi. Leivui huih in a let bangin hong beimang hi. Tua sik le buan kihel pen laitak pen tu laitak hi, ei hun hi. Leitung pawlkhat pen, gam pawlkhat pen thahat mahmah, gam pawlkhat pen thahat vet lo. Kilemna ding hanciamciam kilem thei lo, tua laitakin ah Jesu hong kum ding hi a, a bei thei lo kumpi gam hong phut ding hi cih thu ahi hi. In, i genkholhna pen tua ciangah tomkaih ni in ah, hih Daniel 8:14 mate, en kik lehang. Hehpihna tawh khatvei sim kik dih ni le, Daniel 8:14. A kimu na? Kimu na le guai? Zolai sim theite sim khawm dih ni le, khat, nih, thum. A mal kibang mah vai, hang sim dan kibang kei bang ta. Phamawh kei, amah Kawlpau siam, Malay pau siam om dan a siam pha lo zaw om mah hi mate. Ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi, hi zia vai ve. Tun ni 2300 thu gen khin ta in ah, a kipanna pen bang kum a kipan, BC 457 panin ah hong paito in ah, den a hong nawh paipih lo kha ing maw. 1844 ciang hi in ah hong nawh paipih lo kha, pawlkhat halsiah kha i theihsa hi ta maw, phawk kik leng cih deihna hi zaw in ah. Kha khat bang gen ding en pen nai lang sung khawng gen i cianga. Den cianga cha zong en kik ni la. 1844 ciang pen ni 2300 cing lian ina. Tua khitteh biakinnpi kisiansuah ding hi ci. Tua biakinnpi kisiansuah cih tak ciangina. Hih takah a Hebia lai-a, mate. Original lai mala i et tak ciangina, tua siansuah a cih pen, Hebia lai-a bang a le, Hebia pau a sinten, Hebia lai-a bangci kisim a le, bangci kisim diam, bang e, bang e, bangci tan thot a le, Hebia sin pawl. Nisdak ci ding maw? Mate. Tua biakinnpi siansuah cih pen Hebia lai-in nisdak hi na, NISDAQ mate. Tua pen a khiatna pen Manglai-a i hih tak ciangin restore, ahih kei leh make right, ahih kei leh purify, cleanse. Tua khit ciangin bang justify, ahih kei leh vindicate cih teng hi na, tua teng pen in biakinnpi siansuah cih tak ciangin a khiatna in bang hiam cih leh biakinnpi biakbuk nasep pen, vana biakbuk nasep pen a ngei bangin om kik hi. In, hih in bang kawk hiam cih leh ni 2300 in vai poimawh mahmah kawk in, tua in tanglai-a siampite in kum khat a khat vei a hih uh Atonement Day, Day of Atonement mate, mawhmaisak ni, kilemna ni a ci zong om, siansuahna ni a ci zong om maw. Tua ni a siampite nasep teng hong gen in, Jesu pen vantungah om om hi napi in leitung a den hong tuaksuk ci hang mate. Leitung hong tuaksuk in AD 27 a tui kiphum a, 31 a si a, tua khitteh van kahto a, ahi na. Ahih ciangin tua biakbuk sungah nasep pen tawlkhat kisem lo suak ve maw? Ahi dia. Ahi hangin hih gen ni 2300 genkholhna tungtawn ahih tak ciangin, ni 2300 khit ciang biakinnpi kisiansuah ding a cih tak ciangin, a siansuah zong hi mah a, tuni-in a gen nop pen bang hiam cih leh, biakbuk nasep pen a ngei bangin, mate, a munah Jesu in van biakbuk siangtho pen munah tua nasep sem a, tua pen den a i gen tanglai in biakbuk sungah Day of Atonement Day ni in siampite in tua takah a nasep ni, tua ni khat lian pen a kawk hi in, tua pen bang hiam cih leh, tua ni in siampite biakbuk siangtho pen mun pan hong pusuah tak ciangin sia le pha kitel lian e. Mawhna mai le mai lo kitel lian maw. Tua sungah pen mipite a pualam a omte bangci ding hiam leh, dip kua mahmah, patau. Aw, kei ka mawhna mai tam maw? Ai ve, kei ka mawhna mai tam maw? A mai zong om in a mai lo zong om ci mate, a Lai Siangtho sungah. A mai lote bel a dam lai le a mai kum ciang hanciam lai maw. A dam nawn kei le bel a mai lo sa hell lam zuat kul hi mai ve maw. In, tua pen in tu laitak ei pen, Jesu pen biakinnpi kisiansuah ding cihna munah tuni gen nop pen in van biakbuk ah mate, Day of Atonement Day ni a siampite nasep, tua biakinn van biakbuk siangtho pen munah sem hi a, den tak ciang hong pusuak ding a, ei lunghimawh ding pen bang hiam cih leh, tua nu mawhna mai diam, tua pa mawhna mai diam hi lo hi in, kei a a mai lo kiukiau om kha tam maw cih i lunghimawh, i buaipih pen ding tua bek ahi ve. En pen mi a teng pen bel thei mahmah bilbel in mate. Mi a teng bel tel mahmah bilbel in. Ahi hangin tua ni in Day of Atonement Day ni in tua biakinn pualam a mipi khempeuh siampipa hong pusuah ciang ka mawhna mai tam maw ci-in patau mahmah in mate, thu na ngenngen mai. Tua pen tu laitak ei dinmun ahi ve. Tua hi ciangin den tak ciang, den a i gen tua suangtumpi kuamah khuk le hong tuk i cih pen Jesu hong pai ding a, tua biakbuk sung pan pusuak ding a, tua tak ciang bang ci ding? A mawh gamtate mawh den lai ta hen, a siangthote siangtho den lai ta hen, mi khempeuh thaman ding uh puakin kong pai hi. Mate, Mangmuhna sungah 22 ahi a, sim leng kigelh in. Tua ding ahih manin tu laitak i lunghimawh ding pen koi dinmun ah om i hi hiam, om ka hiam? Mate, hih leitung tangthu ah Babylon te, Huate, Rome te khawng sutsut ding nawn lo. Ahi pen a khe sik le buan kihel a om hang a, Tua suangtumpi hong tuk lian ding bek kisam, a dang khempeuh tung khin ta. Ahi na, tua ahih manin ah hih i et tak ciangin ah, hiah a kum tawh om sitset in ah maw, Babylon te bangzah kum pan bangzah ciang cih i theihsate tam gen nawn kei ni in ah. Tua ahih manin ah hih teng i gen tak ciangin nipi kal 70 ahi zong, tua kal 70 sunga tua kal khat mate, hun lang a cihte khawng ahi na, tuate ahi zongin ah ni 1260 thu ahi zongin ah, hih khempeuh in ah i et tak ciangin bang hiam cih leh Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen uptak mahmah, muantak mahmah hi ci a mate. Maths tawh hong proof ngiat ahi mate, maths tawh. A kum, a kum a, Jesu tua kum a suak ding, tua kum a tui kiphum ding cih hong gen khol diudeu. Tua ahih manin ah Lai Siangtho gen pen tu ciang dong tangtung lai a, man lai a, zingah thai a zong tangtung lai dia, man lai ding hi. Tua ahih manin ah koi takah om i hiam, i omna, tu laitak i omna bang munah om hiam? Dena i gen mah banah i siampipa pen, siampi lian Jesu nei cih pen van biakbuk siangtho pen munah 1844 khit tak ciangin ah va lut a, hong pusuak nai lo, a pusuak lian leh pen sia le pha, vom le kang kitel ta. Dena i gen, tua sung ei pen biakinn pualamah mate mipite siampipa pusuah ding a ngak vive i hi a. Aw, ahi na, tua takah i lunghimawh ding penpen ah ka mawhna mai lo kiukiau lai bang hiam cih tua pen i lungkham pen ding hi a. Tua takah a mai kei khak a level koi lakah kihel ding hiam cih leh, nungak sawmte thu ah, Topa aw, nangma min tawh dawite zong hawlkhia zel sam hi lo ka hi hiam? Sawm ah khat zong manmanin pia sam hi lo ka hi hiam? A cite lakah kihel ding. Ahi zongin ah tuni in ah hih genna in bang hiam cih leh, aw, mate, hih Lai Siangtho tangthute, leitung tangthu tawh gawmkhawm in ah, mate, man taktak mah hi, kip taktak mah hi ci-in ah phawk in ah, maw, phawk in ah i dinmun kitel in ah Lai Siangtho ah i ciah kik ding mate. Topa nidang sangin ah i up zawk ding, i belh zawk ding, ni khat ah thu thum vei nget leh tun nga vei bangin nget ding. Tua a kiphawksak nuam i hi hi. Tu a beisa quarter sungah i lesson a i et tak ciangin ah bang hiam cih leh, Efesa Lai Siangtho sung hi in ah, a tawpna lamah Paul in hong gen pen in ah galdona hi in ah, tua galdona a thupi mahmah khat pen lesson 12 ah hong gen in ah, galdona i ni biuha ding pen bang a le, i technique ding pen lesson 12na kon phawk. Tu quarter, tuni a bei pen lesson 12na thulu pen bang, ding ding ci khat hi lo hiam mate, ahi na, ding ding, koi ah ding ding hiam cih leh, Topa kammal Lai Siangtho ah, Lai Siangtho in bang ci hiam cih ding ahi ve mate. Tua siapan tua ci hi, tua siapan tua ci hi, tua siapan tua ci hi. Tua tawh buai dih la, i ding nading pen Lai Siangtho ah ding ding ahi hi. Ko neu lai in ah Tedim ah bang om hiam cih leh, karate hun lai hi in maw, karate hun lai. Sia Kham Khual in, Kawl i pai ding tak ciang Tedim tawl lo sa kipai thei leh ki-ut mahmah cih lai a maw. Kawl pai ding pen Tedim tawl lo sa Kawl kitung thei leh ut, bang hang? Tedimte pen bang ci, mi gilo lo mahmah i ciang a, tua hun ahi ve ko neu lai. Hi in ah tua karate hun lai hi in ah, a vengveng ah mi gilo vive mai, Sakolamte hong gilo, Miumahte hong, Lawibualte hong, Leilumte pen nambat khat hi se ven maw. Tua lai-ah bang om hiam cih leh ka khuapihte khat uh, a min bel gen kei ni in ah, gen leu cin thei kha ni cin. A hiau khat hong gen i, i tuang thei te, i tuang papi, cia zang gen ning en maw. Tua la mi gilo mahmah in ah, aman kuat khat nei ahi ve. Tua takah bang ci hiam cih leh, amah Sakolam a om in ah, Miumah lam bak phei ding in ah, Miumah a, mate, Lante Yete tawh kituah a leh, ci-in a kuat ding pen bang cih ding ci. Nambat khat, khedap suah. Lian ahi ve. Nambat khat khedap suah, nambat nihna bang hih ding? Puanten ngawng kuah ding. Nambat thumna bang hih ding? Tai ding. Tai ding. Tuni-in ah hih takah sia le pha kidona pen om den a, mate, leitung tangthu hih bang hih bang hong paito a, ei pen hua a khe sik le buan kihel a om a, a kuat i zat ding pen Paul in hong hilhna pen bang hiam cih leh dingtang ding, i upna dingtang ding. Tua i upna pen Lai Siangtho tawh kituak mah hiam, Lai Siangtho ah tua bang a ci mah hiam, mate, tua siapa cih tawh i kingak a le pen den cianah puk kha ding hi a. Tua ahih manah Lai Siangtho ah dingkip ni cih maw, i tawpna ding a hi, hih thubulphuh simkhawm ngeingai ni, tua cianah mansak ni maw. I simkhawm diam le guai, hehpihna tawh kituak takin dam takin a maw. Tuhun pen, tuhun pen hi ta ahi hiam ci-in thei ta na hih manun, tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong naizaw hi. A banah zan khuamial bei dektak a, sun khuavak hong tung dektak ta hi. Khuamial sunga gamtatnate khawlin khuavak sunga zatte zamta ni. Hih takah Rom sungah Paul in hong vaikhak bang hiam, tuhun pen bang hun hi ta hiam cih thei ta i hih manin, thei ta na hih manun, Paul in cian en bel, thei ta i hih manin ah bangci ding ci ahi. Takah bang gen hiam cih leh, eite pen i upcil lai sangin ah leitung haksatna pan kihotkhiat ding hun naizaw tham ahih manin ah hih bangin na gamtat ding uh hi, ci-in ah amah hong gente phawk kawmin ah Pasian kammalte mah simin ah, mate, leitung tangthu ah kei koi ciangah ding ka hiam, mate, nai khut bang hi leh koi ciang kawk hiam cih ngaihsun in ah i upna kiptakin dingtang in ah, denai lasakna om mah bangin ah gualzawhna lasate lah a kihel kim ni. Topa'n thupha hong pia hen. I genna khempeuh Kha Siangtho in kul le kisam pan a hunhun in ah i lungtang sung pulak hen la, Topa tawh i kizopna ah thaksuaksak in maw, Topa tawh i kizopna thaksuaksak in ah, a ni ni in ah Topa tawh kinai semsem mimal kim Topa in sak ta hen. I hunte chairman ap kik ni le, lungdam ei. Ai le, hun nunung ciangin ah kigingkhol kim ciat dingin i biak Pasian mimal khat ciat thupha hong buaksuk semsem lai ta hen. Hunte i zawh siang mai-in ah mai hun sehna pulakna hong nei ning in ah, tua kikal in ah lamakaite tawpna la ding ZBC 293 ginkholhsak sa in na neihsak un la, mai hun sehna hong gen ning. Mai nipi damai zat theih leh hun uk dingin ah Pa Cin Khua Mang, khukdin thunget hong neihsak dingin ah Elder Pau Khan Kim, sumpi hanthawn Pa Gin Go Mang, hanthotna Pastor Daniel Mung, lapawl khangnote lamakai Pa Do Lun Mung, mai nipi pen kuata cin, khesil, nekkhawm khesil na hi dingin ah a kuamah ciat kiging ciat ni. Mangngilh hi nge, sumpi hong gen ni nge. Ai le, din lam in ah Topa min phatna nei ni maw. Ding un, ding un, Jesu min, singlamteh galkapte, a kumpi ghial sang khat un, elna thuaksak lo e. Galkap khit khat a bangin, aman hong zawhpih hi. Gal khempeuh zawh khit ciangin, Khazih Topa mang ding. Ding un, ding un, Jesu min, bang un pen kul sawlna, galpi mual ah va kuan un, tuni Topa ni pha. Pasal kisa teng kuan un, galte a tam hangin, tha le tha kisisak un, hong sem un lau ciangin. Ding un, ding un, Jesu min, ama tha bek suang un. Mihing tha nong letsak in, nomau tha muang kei un. Pasian thupha van bangin, silling bil in thungen, gal le sep ding om ciangin, a paisa tong khial ken. Ding un, ding un, Jesu min, gal bei hang nawn lo ding. Tun gal kapna ding zing ciang, gal zawhna la ging ding. A zote khempeuh in ah, nuntak lukhu ngah ding. Vanglian kumpipa kiangah, a lawmlum man khawm ding. Pa Pasian lungdam ung ei, tuni sun in ah kong biakpiaknate uh nong hehpihna tawh a namtui santham cing suaksak ta in, kong paipih uh ka lungsim van, ka pumpi van, khe khempeuh hong dawn zangin, pumpi taksa damna, kha damna, mawhmaina thupha ngahsak ta in, biakinn ka pai lam le ka ciah lam uh hong kilamdangsak ngiat inla, tuni in ah kicing lopi, siam lopi, thei lopi in ah ka gennate sungah Topa nangman a hoih sunsun ka lungtang uh hong gelhsak in guansak inla, a kisap hunhun in phawk in ah nuntakpih ngiat in, gualzote lah kihelkim ding thupha hong pia ta in, ni khat ni tak ciang a sawl in ka Topa Jesu, mi siangthote la ding kum tak ciangin ah laktohna kihelkim in ah, gualzawhna lasate lakah kihelkim ding thupha nong pia nong ompih nang le, tuni sun ka neih loh in khempeuh ah nong kithuahpih lai nang ut in, Jesu min bek suangin thute ngen kia bung hehpih in vanglian Topa Pasian. Amen. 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 Kai le, i hunte nuam takin a zo hangin ah, i an a dingin ah maw, thungetna thupha piakna hong neihsak dingin ah Sia Thang Khek Jesu min tawh cial ni aw le. Thungen ni, naupangte, naupangte na dai. Ei, na daih mateng uh an ne lo ding maw. Kai le. Thungen ni maw. A vanglian ka biak uh Topa Pasian, kha an gilvah takin ka nek khit uh ciangin pumpi a ding ne kik ning ka hih manun Topa, hih ka nek ka dawnnate uh nekkhelh dawnkhelh om loin sung le lai tawh kilem a, khat le khat ki-it semsemna le nangma lamah Topa kote thathak lakna ka neih theih nadingun ka nek ka dawn ding uh ante nangman thupha hong piaksak in. A sem a bawlte mahmah zong thupha hong pia in. Hong luikhia pawlpi mahmah zong thupha hong piaksak in. Mailam hunah kote in i sangin a picing zaw, tangzai zaw, ankuang ka omkhop toh zel theih nadingun nangma Kha Siangtho in hong ompih in. Ka Topa Jesu min suangin lungdamin na min siangtho phatin ka nek ka dawn uh hi, thupha hong piaksak in Topa aw. Amen. Lungdam hang ei le, Topa in thupha hong piaksak hen aw le. Kei le khangnote,